Bienvenidos a un video más de video colaborando con KRH Consulting. El día de hoy te presentaremos el equipo de video colaboración Barco ClickShare Hub. Hoy quiero presentarles la solución innovadora de Barco, diseñada para transformar las salas de reuniones en espacios de colaboración híbrida más eficientes y conectados. El ClickShare Hub es el corazón de una sala de videoconferencia moderna, ya que permite integrar de manera sencilla todos los componentes necesarios, como cámaras, micrófonos, pantallas y altavoces. Una de sus principales ventajas es su capacidad de centralizar la conectividad, reduciendo la complejidad de instalación y facilitando la administración del sistema desde su controlador touch. Además, incorpora la reconocida tecnología ClickShare, que permite compartir contenido de forma inalámbrica desde tu computadora o celular. Con su nuevo botón de quinta generación USB tipo C, para que puedas compartir contenido de manera rápida y sin cables, mejorando la experiencia de los usuarios en cada reunión. El ClickShare Hub está diseñado para trabajar con diferentes plataformas de colaboración como Zoom, Google Meet, y está certificado para Microsoft Teams, ofreciendo flexibilidad para distintos entornos empresariales. También permite una integración sencilla con soluciones de videoconferencia existentes, lo que lo convierte en una excelente opción para actualizar salas sin necesidad de reemplazar todos los equipos. El ClickShare Hub es una solución robusta, flexible y fácil de implementar, ideal para empresas que buscan optimizar sus salas de juntas de tamaño mediano y grande. Si gustas una demostración totalmente gratuita y en vivo, puedes contactarnos. La tecnología al alcance de tus manos.